အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကတော့ဝတ်တုံမြမင်းပါကျွန်တော်ဒီနေ့မှာတော့ဆရာမင်းယူဝေရဲ့ဝိတ္ထုတော်ပေါင်းချုပ်စာအုပ်ထဲမှာအချစ်ဆိုတဲ့ဝိတ္ထုလေးကိုဖတ်ပြပေးကြပါတယ်ခင်ဗျာအချစ်မိုးသေးထန်စွာရွာသွန်းလျက်ရှိသည်မိုးသေးသည်နှင့်အမျှလေကလည်းပြင်းထန်စွာတိုက်လျက်ရှိသည်ကိုထွန်းပေါ်နှင့်ဦးလေးတူတို့မှာမိုးကအင်ကြီးကိုစီနှင့်ဖြစ်တော်လဲကိုအောက်ပိုင်းတို့မှာမိုးရင်နှင့်ကျွဲနေသည်မိုးတံလေတံကြောင့်သူတို့စည်းလာသောမြင်းတို့သည်များစွာမတွက်ကြလေတရမ်းရမ်းနှင့်ဖြစ်နေကြရာဂယုတစိုက်ထိမ့်သိမ့်ပေးနေရသည်ဒီမိုးကအေးတဲ့လာရှုပ်နေပြန်ပြီကိုထုံးမော်ကတက်တချက်ခောက်ကဒေါသနှင့်ပြောလိုက်သည်ဦးလေးတူကမူဘာမှပြန်မပြောငြိမ်သက်စွာဖြင့်ရှေ့မှသွားနေသည်ဒီအတိုင်းသာဆိုရင်သင်တို့ကိုဒီနေ့မိမမိပါမလားမသိဘူးကိုထုံးမော်ကစိုးရိမ်တကြီးဖြင့်ဦးလေးတူကိုလှမ်းပြောလိုက်ပြန်သည်ကိုထုံးမော်ကိုကြည့်ရသည်မှာများစွာပင်စိတ်လှုပ်ရှားနေပုံရသည်အခုမှမွန်လွဲစားလောက်ပဲရှိအောင်ပဲအချိန်အများကြီးရှိပါသေးတယ်မောင်ထုံးမော်ရဲ့ဦးလေးတူကတည်ငြိမ်စွာဖြင့်ပြန်ပြောသည်ဦးလေးတူကဤသို့ပြောတော်လဲကိုထုံးမော်မှာကနာမငြိမ်ဖြစ်နေသည်သူ့ရင်မှာစိုးရိမ်ခြင်းနဲ့ဒေါသဖြစ်ခြင်းတို့လွှမ်းမိုးနေသည်ဖြင့်ဘလောင်ဆူနေသည်မိုက်လာကြီးအားလှမေရဲ့ဟုလဲစိတ်ထဲမှာမကြခဏရေရွတ်နေမိသည်ကိုထုံးမော်သည်နှမဖြစ်သူလှမေကိုအလွန်ချစ်သည်မိဘနှစ်ပါးမရှိသည့်နောက်ကြံခဲ့သောလက်ငုပ်စည်းဝါးရေးလုပ်ငန်းတို့ကိုဥဆောင်လုပ်ကိုင်ရင်းလှမေအားစောင့်ရှောက်ခဲ့သည်အစအစအရာရာလိုလေသည့်မရှိအောင်ထားခဲ့သည်လှမေမှာလိမ္မာရင်ကျေးသူကလေးဖြစ်သည်ဖြင့်အိမ်မူကိစ္စအဝဝကိုမနာမနေလုပ်ကိုင်သည်ကိုပင်ကိုထုံးဘော်ကမကြိုက်သူနှမလေးပင်မန်းမာကိုပင်အလွန်စိုးရင်ရှာသည်သူသည်သူနှမလေးကိုခြေမွေးမိမလောင်လက်မွေးမိမလောင်ထားခြင်းသည်ထို့ထက်အိမ်တော်ရသားပြုလျင်လဲချမ်းသာသူဂုံရှိသူနဲ့မှပြုစေခြင်းသည်တက်နိုင်ကငွေကြီးချမ်းသာသည့်အပြင်မြို့ကြီးသားတအူးအူးနေပင်အိမ်တော်ပြုစေခြင်းသည်သို့သောယခုလှမေကသူဆန္ဒကိုစန့်ကျင်လျက်ဗမောင်နှင့်ခိုးရာလိုက်ပြေးလေပြီဗမောင်မှာရိုးသားဖြောက်မှတ်သည်ကမှန်သည်သို့သောငွေမရှိခုံမရှိကြုံမွယ်စင်ရဲသားတကောင်ကြွက်ကလေးဖြစ်သည်လဲလုတ်သည်ဆိုတော့လဲကိုပိုင်လဲကလေးတကွက်တလေးမျှပင်မရှိသူများလဲကိုအငှားလုံနေရသူများသာဖြစ်သည်ဤသူမျိုးကိုမှမိမိကဲ့သို့ကြေးရက်တူဤနှမဖြစ်သူလှမေကချစ်ကြိုက်သည်မှာယူလွန်မိုက်လွန်းလှပီသည်ကိုကိုထုံးမော်ယူဆမိသည်လှမင်းနှင့်ဘာမောင်ချစ်ကြိုက်နေသည်ကိုသူသည်မကြသေးမီကပင်တည်ခဲ့သည်တည်စားနိုင်သူသည်မယုံနိုင်လောက်အောင်ပင်ဖြစ်ခဲ့ရသည်ချက်ချင်းပင်လှမင်းအားခေါ်ကကြိမ်းမောင်းခဲ့သည်နောက်ပြီးဘာမောင်လိုလူမျိုးနှင့်ဆိုလျင်တသက်မကဆယ်သက်ပင်မပေးစားနိုင်ဟုယတိပြတ်ပြောခဲ့သည်သို့ပါလျက်နှင့်လှမင်းကဘာမောင်နောက်သို့ကောက်ကောက်ပါအောင်လိုက်ခဲ့သည်မနက်ကအိယာမနိုးသောအခါလှမေတယောက်မရှိတော့ပေအစတွင်ဟိုနာဒီနာသွားနေသည်ဟုမှတ်ထင်ခဲ့သည်သို့သောအတန်ကြာသည်အထိလှမေပေါ်မလာသောအခါစိုးရိမ်တကြီးဖြင့်အနီးအပါသို့စုံစမ်းကြည့်ရသည်ထိုအခါတွင်မှလှမေတယောက်အာယုံမတက်မီကပင်ဘာမောင်နှင့်အတူရွာတိကြီးဘက်သို့ထွက်ပြေးသွားကြောင်းသိရသည်သိရလျင်သိရခြင်းပင်ဦးလေးတူကိုခေါ်ကလှမေတို့နောက်သို့လိုက်ကြသည်လှမေကိုဘာမောင်နဲ့မြည်သည့်နီးနေမြမပေးစားနိုင်မတွေ့တွေ့အောင်ရှာကအိမ်ပြန်ခေါ်မည်ထို့နောက်ရွာထဲမှကြီးရက်တက်တူဦးနဲ့အတင်းပေးစားမည်ဘာမောင်ကိုလည်းမှတ်လောက်သားလောက်ဖြစ်အောင်ဆုံးမလိုက်အောင်မည်ဟု၍ကိုထုံးမော်သည်တလန်းလုံးစဉ်စားဆုံးဖြတ်လာခဲ့လေသည်မောင်ထုံးမော်၏ဟိုရှိကဘုံကြီးကြောင့်မဟုတ်လားလာမေတို့ရွာတိကြီးဘက်သွားယူမှရင်ဒီเจ้าကိုခဏဝင်နာသွားခြင်းသွားမှာဝင်စုံဆိုင်ရရင်ကောင်းမလားဟေ့ဦးလေးတူကခက်လန်းလန်းတွင်မြင်နေရသောအဆောက်အအုံကလေးတစ်ခုကိုလက်ညှိုးထိုး၍ပြောသည်ကောင်းသားပဲဦးလေးတူကိုထုံးမော်တို့ဒူဝါကြီးနှစ်ယောက်သည်ပျော့ပျော့ဆူဆူနှင့်မြင်းများကိုဘုံကြီးเจ้าဘက်သို့စိုင်းသွားကြသည်เจ้าမှာကျွန်းသားနှင့်တေတက်စွာစောက်ထားသောခြေတန်းရှည်เจ้าကလေးဖြစ်သည်ကျောင်းကောင်းရင်ဘက်တွင်ကဈေးဒီကလေးတစုရှိသည်ကိုထုံးမော်တို့ကျောင်းအနီးသို့ရောက်သောအခါခွေးကြီးတစ်ကောင်ကထွက်၍ဟောင်သည်ခွေးဟောင်တန်ကြားရသဖြင့်
Chong da gali ni yao di, chong ao duen ka zha ni ya ma lan ji ja di. Mien ko zi ni la ni do ko thong bo do go mien do ka, turo di chong lan da ja ni chong bo do pi da twa ja di. Ke uli du, chano di ga bae sao ni me, uli du bae twa bi pong ji go me ji bao, mien mien le pian la no hu, ko thong bo ga, mien bo ga ma sen me pyo lai di. Uli du le mien bo ma sen ga, mien go chong tai nai chi bi lien, Chang mo do tuan la swa ta twa le di. Mo ma yua gao no me shi di di. Chang gao yin ma se di gali yin bi no we yi miya nuan ne di. Ko to mo di se di gali a pu ya mi go we tari me ya. Ko ao bain ta kulong shwe ni do le chan ya mi go tari me ya. Tu se ma la me ro si do da yao ne di. Ma ja khana me tu di ang o chay mi di. Tuen yin no ti yo bo ba mao ya hu yue le. Bamangu Jing Wanedi. Tu Jing Waya Male, Ule du Jambo Ma Sen Lago, Lay the Sansane, Samyo Nimidi. Ule duga, Dodo Ne Bomala. Jado Gutumba Ma, same machine on Piladi. Mimia Bialava Suma Ule dugale, Jalai Dabia, Ule, Dagure, Biomidi. Tu Dayaule Ule duga Bomala. Idre, Gutumba di Dimakanai not the pit, Mim Boma, Logane, Kongsen like thee. Tuna Mingo, Jang Shi, Bainavin in Chiga, Jang Bodu, Lim Yanzwa, Pieta Twalidi. Jang Dow Daniarega, Pono Gidi, Nipia Galit the Chapborin, Tanglia. Uli Dugamu, Pono Gi Shi, Manima Widin, Gongonga, Tangidi. Ido Drilaya Doka, Gotomboi Chilanuma, Dongane, Pietwadi. Gotomboi Chidango Jaya Doka, Pono Gidi, the Chap Mojiga, Gotomboa. Nian da zwa gao nye bia lai di. Gotong mo le, po no ji ya wei cha ga, u le du yi bie ruin a ta ya wen tang lai di. Po no ji di, da do a pie, chao se pa wen jian lao bin si o mi. Nian na ma, e nian jian a duen o sao ni ya, luan zwa ji niu bai gao di. Po no ji go ji bi, gotong po yi gana ma nian do se do ma, a ta nge nian da da lu lu bin pie toa di. Po no ji ga gotong mo a, Kayuna taswa pie jiga. Horiga de gaji e uli pio pialu. De gaji a jango, pongi diare hu pio di. Gotomoga, ba ma piamashao. Pongojia de chem moyuda ji lai di. Dumia lo noma, a yang de pepe downi di. De gaji duyaro, pongi e a pipiadrigo, pian dria de hu, pongojiga pio lai di. Ido pongojiga pio lai doca. Gotong bo di miyazo an o twa di. Dugo driya da pie, pono ji ga a pie hao no go bian le driya di so di ma ba miya ba le. Duge du bin pono ji in na ma yao jia nao lai bie di go pan yen lai ke bu wa da la. Ido driga gotong bo yi ma da le le lo sha twa di. Pong ji le wujang bo wa ma ro nga, da ga ji lo be na ma yao jia nao lai bie da go pan ya ao lai ke da be. Dagaji pine, pony piga, they do rabe. Gotomo ne ule du roma, pono jigo jiga, baza honda pine jadi. Pono jigamu, gotomo ru amaji. Piazongo da, ne sai jilia, the long jin pio biadi. Pony male, namagalidi of shide. Namega manan ude. Yoyi gale, they cho. The water gaya gale, a long gownabe. Pongji do ma mi ba na ba ga le ma shi so do na ma ga le go be pongji ga a sa sa ya sao xiao ke de sao xiao yin ga le thong san a dai mo kwe pongji do ga mi ban shin ji ye de di so do na ma ga le go ai nao ya ta pyu de a kha sin sin yin ye de ga ma pyu si jin ja u ji ye de de ga be pyu si jin ke de da ba me na ma ga le ga ai ga tin yin ga lout de maung yin maung so de tang ngai le ne ma lai pi de ai lo lai pi do Pongji ga, ngana ma lu ha gu, ta yin ngane ro, pero ma ma beza wu, ma dui dui ang shabi, bian ko me su re song pia jane, duro na gu lai da bo. Yuare ma pongji do ga, a to oza si ro, ta ji ne se yin ngang ale, pongji nao ga lai ke jare li. Di lu ne lai jara, ma mao nge me le re gali de ku ma, duro ni a gu dua dui de. Pongji do gu le mi yo, na yao ta de bo ga kong cha bi, Lede sin bi ja di de. Da bi me pongji do ga lu ok gao no mi da po. Mi de so bi me ma nan u da mi de.
mau ye mau lo mami lai bu. Mau ye mau le jau an la ane tak kare do le win bi dua la be. Pongji ga man nang ugo piang kho la ro. Lu le mi ngo yu vi. Ma lai biya zi ne e de. Mau ye mau ne ma kwe biya zi ne su vi tau man sha di de. Di dong ga pongji ga pa lu da pa tai me. Man nang u biyo la gu. Ba ma ki yu ma sai bu. Tu gu ta yang na bi. Sabin sui vi in piang kho ge la be. Yua yau do. Pongji ga. The genet jay bi, mong yi mongu, tui sao moon a paligo tine. Mana ugu ro, you are rega jiata de uye tatio ne, a tin beza like de. Mana uga, mong yi monga luebi, vadu guma mi ubiazi ne sovi, pony go shinko tauma de. Dave me, pony ga bubu nuni pinni de luda. Digo mali mong yi mongu de lao sweni da ba. Giant not made doma ve sovi, tu tauma nago lilu shubi, pony the boja si mangere. Adik rega sabi, mana uga, segala macam ada pih doa ya lah be. Mau yang mau suri le, pankaya masuk rane, dore ma bumi, wenyan bi luni ya le. Di luar ne, dene lau jama, mau yang mau ha ngadale pih dale ne, dore ma bumi yanga, macam mana pih lah le. Nausong ade dan pih bi, tu gu tu teror melayu tio, juga gu pihwen lah le. Pihwen lah laga le tercah mahabu. Mati kan, mana uye mana kali, yang dua jenis surat sojau me. Tapi me tu kamyah, mana uye mana aku, yang dua ya syababu. Yua warga pungi jang yang mabe, atap jauh dua syarre. Mati kan le, mana uye mana kali aku, yang dua jenis dah lalu terdudu jauh dua syarre le. Pungno jadi terdudu aku mewah lagi. Pungno jadi mana ma, tadi dah dah nyuci dua tigo. Kocong mau di teri piu milai di, pono jika piang ini segera sepiang di. Mana uga negoga ma segala macam ada piang ni ada cara, di jauh ni leh tiyo, takar eh, abri wira mita upi, ayah bapa ma bumbung leror abe, asa cuy leh kau kau masa, seitai leh kau kau matau ne, pelu piu lu ma mihau, tiba gua mian ni abe, di cih ma tu ma lulu lele leh mahau. Kulit lawan juga le, si ni de. Pony ni tu yau jaga le, tu yau gago yaga sesi hari ni kura ame hara mu. Miu bote, muiza miaji baby si awen gu kobia ke de. Si awen le layji bi, si desan le si ni de tu, kubu ya kade sobi le show pian tu le. Tapi me, si awen le show bi ni ya tu yau lau jama, mana uga a obu kau lau pian mi jama la le. Tu a miai gu tau la le. Asa gu tau la re. Se gu ghiu da sai tau la re. Tu miya na ha. Ji ji lin le phe la re. Tu gu te ma ve so vi tha ya ga. Akhu lu piang gong la ro. Yua da ta chu ga. Po wen ne lu rong ten cha di re. Nau ma tu da ke jian ma la ra ba ga so vi. Wan da a ya phe cha re. Ma cha ke ma ve men na ua e ya ga tha na in la re. Tha na in la ye me. A yin ga ta po vi. Pe ya di ya ji nyu la ra gu dui ya re. Nenek dia ayam zon thalau nih. Macam mana le, yua uga zidi gelego tawwe piubi, terdudu sudau ni dah, tuya le. Pony tu le tu go cibi, tayuan taja rapo. Tilo nih mana uga, macam iwe tayab jagalego mui pahre. Mana uga mui za tu dagalego cibi, cino ni lai dah. Pony bi kuri miao ni dire. Tapi me, kan sojino kue, tu kamyah caja macam cino nai shabau. Mereka ini naya jama, tu dah kali ha sungguh ada. Dah kali sungguh le suyo, mana uga yau coba dulu, nyuja tu abi, nampak ni mah sungguh tu rabe. Ada tu kan ni mah mana uga, pungji ni tu yau jago anak kopi pun biar tu ada. Tu a siawan le show bi biar tu ada ni gawe, ti malu be de. Tapi me air nyama, mau ye mau ngah tu gu labi ingma be de. Tu mah bawa caya ni be me. Mana ugu, mih biar lu mih awu, kau ni lu le mih awu. Tajau, mana uzi ma tak lagi pih wen sabi, lani mih lu biar le de. Mana u le wanda ayah pih tua le. Tajau tu gu tu mati aw, ada mih si gu kiu sai tau, asa gu kiu sai sa lu ke de. Biro tu tak lagi pih wen sala me mau ye mau jama cendah zane, lu loga jie yau la bazi suwi jo le, gu tu kau muri lu, payah ma su dao ne lu ke de. Kurang mahu yang maha, tuh nak kena kelihatan atau niawi, lu loga jigo, songha tuaya bi.
မောင်ရင်မောင်မရှိပြီမို့သူလဲရှေ့ဆက်ပြီးလူလောကကြီးမှာမနေကျင်တော့ဘူးမောင်ရင်မောင်နဲ့တွေ့မယ့်နေရာကိုပဲသွားပြရစေလို့ပြောပြီးအသက်ပြောက်သွားရှာတယ်ဖုန်ကြီးလဲသူတို့နှစ်ဦးရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကြီးမားခိုင်မြဲပုံကိုတွေ့ပြီးအံ့ဩမဆုံးဖြစ်မိတယ်ဒီလိုအံ့ဩရာကလဲငါရဲ့မိုက်မဲမှုဂုံမတ်မှုကြောင့်အပြစ်မဲ့သူကလေးနှစ်ယောက်ဒုက္ခအမျိုးမျိုးတွေ့သွားရရှာပါကလားဆိုပြီးနောင်တရမိတယ်အဲ့ဒီနောင်တဟာလဲပြင်မရနိုင်တဲ့နောင်တမျိုးဖြစ်နေတော့ဖုန်ကြီးဟာနှိမ့်ရှိသေး၍စိတ်ဆင်းရဲခြင်းဖြစ်နေရတာပဲဒါနဲ့နောက်ဆုံးဒီယဟန်ဘဝကိုကူးပြီးနေလိုက်ရတာပဲတခါကြီးဖုန်တော်ကြီးသည်တက်ပြင်းရှည်ကြီးတစ်ချက်ချလိုက်သည်ဦးလေးတူသည်ဖုန်တော်ကြီးအားငေးဆိုင်ကြည့်နေမိသည်ကိုထုံးပေါ်မှာမူဦးကောင်းငိုက်ဆိုင်ချကမလုံမရှက်ရှိနေသည်တကယ်တော့ချစ်ချင်းမြတ်တာဆိုတာတားဆီးတဲ့အရာမျိုးမဟုတ်ပါဘူးတခါကြီးရဲ့ဖုန်တော်ကြီးကတည်ငြိမ်သောလေတန်းဖြင့်ပြောလိုက်သည်ကိုထုံးပေါ်သည်ဦးကောင်းငိုက်ဆိုင်ချထားရမှဖုန်တော်ကြီးအားမဝင့်မရဲသောမျက်လုံးအစုံဖြင့်မော်၍ကြည့်လိုက်သည်ဦးလေးတူသည်ကိုထုံးပေါ်အားလှမ်း၍ကြည့်လိုက်သည်ကိုထုံးပေါ်၏မျက်နှာမှာရခင်ကားနှင့်မတူဒေါသရောင်တို့ကင်းပြောက်လျက်ထူးထူးခြားခြားဖြစ်နေသည်ကိုဦးလေးတူအံ့ဩစွာတွေ့ရှိရလေသည်ကိုထုံးပေါ်သည်ဖုန်တော်ကြီးအားမော်၍ကြည့်ရမှတပည့်တော်အမြင်မှန်ရသွားပါပြီဖေဟာလှမေတို့ချစ်ချင်းကိုမပြည့်စည်တော့ပါဘူးဖះဟုလျှောက်ထားလိုက်လေသည်အပြင်ဘက်တွင်ကလေနှင့်မိုးတို့စိတ်ပြီးဖြည့်၍ခရီးလမ်းဘက်မှာတာလျက်ရှိနေပြီတကား